Yeej sib nraus na phooj ywg, tso kiag na khub no. Zoo ej tshaj plaws na ob tug no. Ej yam nkaus na. Nraus xwb na. Nraus xwb na. Nraus na. Txawj kawg na khub no. Txawj nraus kawg na khub no na. Hais tshaj plaws. Txawj tshoj niag dub txawj os. Dub txawj tshoj. Nraus kiag li qhov nej pom no na. Nraus kiag ntawd na. Siab ntev tiag. Tseem hom kub xwb na. Yuav nqa ntawd na. Nraus kiag ntawd na. Txawj sim thiab na. Tsis tau, tsis tau. Thaum no nws ncaws tsis tau thiab. Nws nyom kiag. Saib kawg. Yog muab teev tes nrau yuav nyiaj yam tim heej mas ob tug no twb tau nyiaj na. Liam thiab na, tus liam na liam na. Liam kawg na tus liab no na. Tsis swv kiag na. Nws kuj tau xais lawm vim yog nws ncaim dab na.